Nyob zoo cov saib sawv daws, nyob zoo nrog Nuj Tshiab nawb. Nyob li daim video dhau los ntawd, kuv tsuas coj peb los txog rau pem tom Moos Phaj, rov ntsia ntsoov mus rau lub roob Nkuaj Npuas thiab roob Phwv Xov xwb ces lub ntuj tsaus lawm, ho tig ib vuag los mus rau sab puab rau nroog Phoo Xab Vam, ntuj tsaus los nag xaus npo xwb nawb. Dhau thaum kuv xaus lus ntawd los rau tom ntej no txog ntawm zos Naj Lam xwb ces ntuj yeej los nag loj loj ti nkaus rau tom nroog Phoo Xab Vam nawb. Yog li kuv thiaj li los mus so rau tom tsev kaj ntug hnub tshiab no, ho npaj coj peb rov qab tuaj txog rau ntawm zos Nas Haub no lawm nawb. Lub zos peb pom no yog lub zos Nas Haub nyob rau hauv moos Khu xav Xias Qhuam, teb chaws Los Tsuas. Yog ib lub zos Hmoob uas muaj niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob los tau ntau xyoo kawg nkaus li lawm thiab. Tsis tas li ntawd los yog ib lub zos Hmoob uas loj kawg nkaus li nawb. Yog muab saib raws cov zos Hmoob nyob rau lub nroog Moos Khu no. Nyob li kev ntoj ncig hnub no yog kuv npaj lawm hais tias yuav coj peb tuaj mus rau sab Npab Noom no nawb, seb ho mus puas tau rau sab nram Xa Luam. Tshwj xeeb lub caij no yog lub niag caij sawv daws mus liaj mus teb, mus las nplej, mus nthua nroj qos nroj pob kws tej. Yog li ntawd thiaj xav hais tias yuav coj peb tuaj mus ncig seb ho puas ntsib kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws mus liaj mus teb rau tsom lawv lub neej kev khwv rau peb tau pom thiab ho tau kaw suab kaj suab noog rau peb tau hnov nawb. Hnub no yog ntsia lub ntuj lawm, huab cua zoo kawg nkaus li thiab nawb. Tej huab dawb saum ntuj los yeej khov tawg paj paug ua rau lub ntiaj teb tshiab tshiab li peb pom tam sim no. Sab xis no kuv tig rov qab mus rau sab puag tim puab rau roob Phwv Kheb, los yog hais tias yuav nqis rau Caj Nab nce rau sab Paj Doos Phu Npiab ntawd na cov saib sawv daws. Pom tej roob tej hav no cas nim kho kho siab kawg nkaus li, nco nco tej niam tej txiv, nco nco lub neej tawg rog, nco nco lub neej tsim teb tsaws chaw yav ntuj thaum ub lub sij hawm thaum ntawd kawg nkaus. Dhau lub zos Nas Haub los rau tim ntej no thaj tsam li 1 kis lus mev ntau lawm na. Los txog rau daim teb nplej ntsuab ntsuab thaum ntawd tau yees tus ntxhais kaj ntug rau nej tau pom nyob rau ob lub hlis tag los ntawd na. Tam sim no nplej twb pib yuav nkoos kav tej dib ces twb cab cab hmab tawg paj daj vog txi txiv lawm na. Thaum ntawd kuv yees tus ntxhais kaj ntug yog nyob rau pem tim cov tsawb tim na. Tej zaum nej cov phooj cov ywg uas tau saib daim clip video ntawd nej yuav nco qab tau. Kuv ho los rau sab pem tim ntug teb tim no tso ib vuag los mus rau lawv lub vaj los yog hais tias lub strawberry garden tid. Lawv tseem tab tom cog cov txiv strawberry ntawd, yuav yog lub 10 hli ntawd ces thiaj li txi na. Tej tub tej ntxhais thiaj li tau tuaj noj los yog hais tias tuaj yuav coj mus noj tej. Dib mas twb cab cab hmab tawg paj daj vog li peb pom no lawm. Twb txi txi lawm thiab na, tab sis tseem tsis tau txi cov loj, tseem nyuam qhuav pib txi quav nas dib los yog tias luaj ntiv tes, ntiv taw xoo tej ntawd xwb. Daim teb no cim nplej no twb yog cim thib ob lawm na. Tej hauv paus ntoo twb lwj tag thiab cov nplej twb tsis tshua zoo heev lawm. Twb pib ua plab nab lawm na cov saib sawv daws li peb pom no. Ntawm no ces twb yog tus plab nplej lawm ntag. Ib hlis saum no xwb ces yuav pom tej npaug nplej txhawv dawb paug thoob teb na. Nyob hauv no na muaj ib lub dib nyob rau hauv no, tab sis zoo li kab plev plev los yog tias kab ntxais ntxais lawm ces nws cawv ib sab lawm na. Ntawm no na, yog nej leej twg yuav los ncig peb teb chaws no, xav tau noj dib toj siab ces lub caij no na, yog lub caij txawm hais tias taug kev los lawv yeej muag pawg lug raws kev li. Lawv cog dib ntau kawg nkaus li na. Tej no ces dib cab ncw hnav xwb. Tom no los txi txi lawm thiab na. Qub teb lawm thiab ces zoo li muaj ntsis muaj kab, cov dib kab muaj ntsis plev na ces tsis tshua zoo nkauj heev. Hauv no na ib lub nyob hauv no thiab. Lub hauv no pob pob taub li peb pom no. Tej qhua nas dib me zog los yeej pawg lug lawm thiab. Yog muab hais los tsis tshua zoo lawm na, nplej cim thib ob li no, zoo li no xwb ces tsis tshua zoo lawm. Yog nyob li tej suav av tej thaj, tej lub teb chaws zoo no ces yeej txawm hais tias yuav yog cim thib ob thib peb los tseem ntag yees txij xub pwg na. Tab sis cov no ces txij duav siab zog hauv caug lawm xwb. Ntawm no txi ib lub loj tsawv ntawm lub no kab ho tsis plev ces ho zoo nkauj zog li ntawm no. Tsis yog yus daim teb los yog hais tias tus tswv tsis tuaj ces tsis zoo de na. Xav xav noj los tsuas yog tau tso li no rau nej tau saib xwb. Yog hais tias tus tswv lam tuaj ntshe yuav thov de ib lub noj taug kev na, thaum hais tias nqhis dej ntawd. Ib pliag yog peb ho mus txog rau sab pem nram Xeev Luam nrad lawv ho muag no los mam li ho yuav ib lub noj seb dib toj siab qab li cas na cov phooj ywg sawv daws. Ho los ze ze rau tim lawv cov txiv strawberry tim no tso ib vuag rau peb saib na. Lawv tseem nyuam qhuav cog pib ciaj pib ntsawv nplooj tej xwb. Lub niag caij no mus, cov hau roob siab siab twg ces yuav pom hauv niab lawm xwb na. Li lub ncov roob peb pom pos huab cov huab tus tus pem tim yog lub roob Phwm Kheb na, cov saib sawv daws. Ho coj peb tuaj dhau rau pem nram no yuav mus rau sab Xeev Luam lawm. Tso ib vuag tej qub teb qub chaw, tej roob tej hav no rau peb tau saib hais tias yog nej ib thaj chaw dhau thaum ub na. Nyob rau sab tab tom yuav los nag los yog hais tias los nag dawb vog tim yog sab lawv toov tus dej xeev, lawv hu ua khaj fais fab Nab Nyiaj 3 no na. los mus rau sab Lauj paub tim no yog ntsia ntsoov mus rau sab teb chaws Phwv Laj, Paj Doos nce rau Phu Npiab na. Tab sis lub roob Phu Npiab ces pos huab dawb paug lawm xwb. Yog hais tias txhob muaj cov huab dawb dawb paub tim no na, ces peb yuav pom tau lub ncov roob Phu Npiab siab siab rau puag saum ub lawm. Los mus rau sab Lauj nram no yog nqis mus rau paub nram Thaj Rhoos Thaj Vias. Lub zos Xas Luas los yog lawv hu ua Kiau Kuab ntawd nyob rau paub tim cov ncov roob uas peb pom cov luag teb qos tus tus tim sab nraud na, peb yuav pom ib lub dawm uas muaj ob tug ncej hluav taws xob, ncej xov tooj ntawd sab nraud. Lub roob peb pom pos huab dawb paug paub siab siab kawg nkaus pem yog lub roob Phwv Xov na. Los mus rau sab no yog puab los mus rau sab qab tsuas sai uas yog tuaj sab nraud, no haub tuaj dua xwb thiab. Tej roob tej hav no tseem zoo xwb xiab xwb na, tsuas yog hais tias muaj qee lub kwj ha qee thaj chaw lawv thiaj li muab luaj tsev zaub nyuj los yog hais tias cov pob kws cov qos tej xwb, tab sis tej roob tej hav ces tseem nyob ruaj nreeb li qub. Cov saib sawv daws li hais rau nej ntawd na, tuaj txog rau ntawm zos Kiau Kuab ntawm no yuav ncaim mus rau Npab Noos lawm. Tuaj pom tau peb cov kwv tij Hmoob lawv de tau dib ntau ntau tuaj muag kawg nkaus li na. Yuav tso lawv cov dib me me rau nej tau saib hais tias peb cov dib nyob rau sab Npab Noos no zoo nkauj thiab ntxim qab npaum li cas no na. Li ntawm no yog ib hnab peb hu ua ib mwj no na, ib mwj yog 12 kilogram xwb. Tab tom ntxim qab, yog kuv xwb ces kuv twb xav tias tsis tes taw li na, noj kiag li no los laib na. Nej muag ib hnab no li cas tais? Ib mwj ib xees los? Xees tau tias xooj ib xees yom. Puas yog? Yog hais tias zov ntawm kev no kwv tij neej tsa sawv daws dhau kev no ces ib mwj 12 kilogram no yog 130,000 na, tab sis yog hais tias ho muaj cov kwv tij neej tsa lawv ho tuaj pab maum yuav tag nrho no ces ib mwj ib xees xwb thiab no na. Tom teb puas tseem tshuav tej thiab os? Tseem tshuav thiab yog? Tseem tshuav na, leej twg ho xav noj peb cov dib nyob rau toj siab uas yog cog tau li tom teb tiag tiag na, dib toj siab dib phwv xov li tus tij laug ntawm no hais. Nej leej twg ho xav noj los yog hais tias xav yuav rau nej cov phooj cov ywg, nej tus hlub tus hluas nkauj hluas nraug noj no los yeej tuaj pab yuav tau na. Tab tom tuaj txog ntua tus tij laug lub tsheb ho nrais pem no tuaj pab lawv yuav na. Cov dib loj zog lawm no ces tus nqi kuj pheej yig zog, ho cov me zog no ces kim zog na. Rau qhov tias cov me no no ces lub hlwb tseem mos mos thiab noj yeej qab dua thiab. Nej leej twg ho xav hais tias yuav xav noj dib phwv xov, dib toj siab tiag tiag no los txhob siab deb na, tuaj pab cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawm no lawv yuav. Txawm nej ho los tsis tau no los nej ho order tau na, tuaj kom lawv pab mus de los nej mam li muab nyiaj rau lawv xwb los yeej tau na. Tsheb xij nyob mus txog no ntawm teb de tsis laib ev deb deb os? Tsis laib ev li puas yog? Li ntawd mas zoo kawg nkaus li na. Nyob tom Npab Noom tuaj los? Nag hmo los nag loj loj li ntawd kev tsis nkos puas yog? Nej tuaj tsis nkos thiab tij? Peb lub pas av los? Tsheb cav nej mus puas laib, nyaj mus laib thiab os? Muaj tsis ploj puas yog? Suav kom mus tau xwb mas. Cov ntawm neb los tseem yuav muab thau xaiv vaj puas yog? Dib ntau tas zog na cov phooj ywg na. Nej muaj tus hlub nyob rau qhov twg los nej xam maj order tau na. Cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawm no lawv yeej yog hais tias cog dib rau tej teb, lub caij no tab tom txi txi li no ces tau de coj los muag rau ntawm kev no na. Ho muaj cov me qab los yog hais tias cov kwv tij neej tsa sawv daws lawv ho tuaj txais muag no ces lawv kuj tsis laib zov ntev thiab. Tab sis lawv hais rau nej ntawd yog zov no ces yuav tau nqi zog na. Ntxim qab npaum li no na cov phooj ywg na. Dib toj siab tiag tiag li na, dib khwv xov li tus tij laug hais dhau ntawd na. Cov no tseem yog cov loj zog puas yog? Yog, zoo nkauj tiag tiag li na. Los rau txheej no mas twb yog tias yooj yim ntau yog muaj tsheb luv xij mus txog ntua ces tsis tau ev li thaum ub yog. Puas yog? Los zoo kawg nkaus ntawd na yog. Zoo nkauj tiag tiag li, dib toj siab ces kuv xav tias zoo tsis tshaj no lawm na. Nej cog xyaw nplej los yeej yog tias cog dib xab phob na, cog xyaw nplej yog? Puas yog? Yog hais tias cog lag dib xwb no ces nws tsis txi yog? Nws thiaj li txi tau zoo nkauj thiab yog? Yog lawm lauj, zoo siab na. Ho muaj cov kwv tij neej tsa lawv tuaj pab yuav thiab nej cov ua kwv tij sawv daws los ho tau cog no ces kom ib leeg ho tau ib qho thiaj li yog. Npawg, koj yuav thauj mus Vias Cas los yog mus rau Xav Vam thiab na? Pais Las Xaus los? Os, txog nrad mas neeg nyiam xwb los nrad yog. Qab zib dua dib cov qis puas yog? Tus npawg ntawm no yuav thauj mus Las Xaus na. Lub caij no kev tsheb mus Las Xaus nyaj tseem mus laib thiab os? Laib thiab yog? Ntau tas zog na, cov hnab dawb dawb nyob rau saum lub tsheb lub xij los yeej tseem yog dib nkaus nkaus xwb. Ua tsaug ne, ua tsaug. Koj tus ces noj ntag yog. Nej yog Hmoob tsi npawg? Hmoob Xyooj los? Nyob rau peb sab teb chaws toj siab li no, cov kev tseem yog kev av xwb ces yeej yog cov tsheb lub xij no thiaj li mus tau xwb na. Yog tsheb Hyundai, tsheb lwm yam txawm tias yuav yog four wheel los yeej mus nyuaj kawg nkaus li lawm. Xaiv cov loj lawm tshuav cov me na, cov me yog cov ntxim qab tshaj plaws. Muaj qhov qab zib nrog puas yog? Yog cheem tau mas cheem kom nws lub yam nkaus xwb txhob pub loj dhau yog. Yog, nrab xwb mas tab tom ntxim ntxim qab, noob los twb tsis tau zoo kom pov tseg thiab, tab tom noj tsis pub seem ib qho los xwb. Yog tseem tshuav kav tsij dev tuaj ntag na. Kev ib nyuag qhuav zog li no lawm mas lawv dhau kev los mas lej muag xwb xwb na. Hnab no ib co me me zoo zoo nkauj xwb. Tim kiag tsis xaiv li yog. Dawb vog xwb puas yog? Nab ko los tib co me me xwb thiab yom. Lawv tsis xav kom cov me me ko thiaj li yom, yog ntau tab sis tsis tsuas kis lus yom. Yog muab hais los cov dib no tseem yuav tau dua cov nplej vov los. Nplej ntau dua yog. Yog. Hnab lab hnab lab ntawd ne yog. Ntu kev ntawm no yog ib ntu kev nkhaus nkhaus les kawg nkaus li thiab na. Txoj kuv sawv tam sim no yog txoj yuav mus rau saum Npab Noo lawm. Kwv tij Hmoob hauv lub zos no sawv daws nyob txuas ua ntu zus txoj kev li peb pom no, seev lees sab laug ntawm no mus rau sab xis pem tim rau sab nraud lawm thiab na. Peb ho mus txuas ntxiv na, mus ntawm no rau pem tom Npab Noo yog thaj tsam li 7 mus rau 8 kis lus mev ntawd na. Lub ntuj los zoo li tsaus kawg nkaus li thiab. Mus seb zoo li cas ne cov saib sawv daws. Mus saib kwv tij Hmoob lawv tej zej zog vaj tse nyob rau pem tom Npab Noo seb lawv ho puas tseem de dib na. Mus tsom lawv de dib rau nej tau saib txuas ntxiv.